Ye medi be magaɖo ŋku teƒe aɖe dzi na mi vevie le míaƒe nuxexlẽ si ke míexlẽ kaƒometɔ mawunya dzia le Yohanes ƒe agbalẽ ta gbãtɔ kpukpui gbãtɔ heyi ɖe wuienyia me. Ene be míekpɔ kpukpui wuiɖekɛa mea, Yohanes ƒe agbalẽ eta gbãtɔ kpukpui wuiɖekɛa me egblɔ be eva ye ŋutɔ tɔwo gbɔ eye ye ŋutɔ tɔwo mexɔe o. Eva ye ŋutɔ tɔwo gbɔ le kpɔa gake wogbe. Ke wobe ame geɖe ale si nu xɔe la ena ŋusẽ wo be woazu mawuviwo. Mise funa gɔme nyuie ɖe. Ne Mawue na ŋusẽ wò, ame si ko axɔe la, Mawue na ŋusẽ be wonetrɔ zi Mawu ƒe viwo, menye wò ŋusẽ ye o. Aleluya. Ame siwo xɔ xɔa eƒe ŋkɔ dzi sena, exɔ eƒe ŋkɔ dzi se bena yenye Mawu vi eye trɔ zi yetɔ ko ewɔ wò ame kɔkɔe le eɖokui me. Edze be míase nu yawo gɔme nyuie. Biblia gblɔ be mímeganye kluvi na nu vɔ̃ o. Ke mítrɔ zi nu ka o? Dzɔdzɔenyenye. Mítrɔ zi dzɔdzɔenyenye ƒe kluviwo le Yesu me. Mítrɔ zi dzɔdzɔenyenye ƒe kluviwo, ame dzɔdzɔewo le Mawu me. Meganye kluvi na nu vɔ̃ o. Elabena enu vɔ̃ magaɖu mía dzi o. Elabena Mawu ƒe ŋusẽ ye tsɔ ye ŋutɔ tsɔ xɔ mí eye wòna be to Kristo ƒe ŋkɔa dzi la, si ke dzi míxɔ se la, ye na bena wowɔ mí ame tɔxɛ mawo tɔgbe be mɔ nu vɔ̃ magaɖu mía dzi ke o. Abe gblɔ be ame siwo womedzi tso ʋu alo tso ŋutilã ƒe lɔlɔ̃nu alo tso ŋutsu ƒe lɔlɔ̃nu me o. Menye ŋutilãme ƒe nɔnɔme nu wodzi mí ɖo o. Ke woxɔ mí, mítrɔ zi Kristo tɔ la, wobe born again, wogatrɔ dzi mí. Mí wodzi mí la tɔ to gbɔgbɔ me. Ame di be ame sia ame nenɔ se nu ya gɔme nyuie be wogatrɔ dzi mí, Mawu ŋutɔe gatrɔ dzi mí. Eya ta Yesu Kristo na Nikodemo be ɖe li kafi nakpɔ natrɔ dzi yetɔ alo natrɔ nakpɔ dzi dziƒofiaɖuƒea me la, edze be na woagatrɔ gbugbɔ gadzi ne le dzidzi si ke me nye ŋutsu kple nyɔnu tɔ ya la, mate ŋu akpɔ yi o, mate ŋu atrɔ dzi yetɔ o. Eya ta wogblɔ bena ame ame siwo womedzi tso ʋu alo tso ŋutilã ƒe lɔlɔ̃nu alo tso ŋutsu ƒe lɔlɔ̃nu la me o. Mikpɔa, nenema ye wòle ema. Ame geɖewo sena gɔme ko bena ne metrɔ zi Kristotɔa, ke maganɔ agbe leke mele ko magale nenema. O tɔtrɔ gã ɖe va eme le emewo le gbɔgbɔ me ƒe akpa dzi. Ewò nye kɔdzo kɔdzo ko anyo ya. Vɔ le gbɔgbɔ ƒe akpa dzi la, etrɔ etrɔ zi ame yeye tɔxɛ ɖe. Eye gbɔgbɔ ma ye la ɖu ŋutilã dzi bena magawɔ ŋutilã ƒe dzodzrowo o. Nudzodzrowo kewo le ŋutilã me magawɔ wo o. Ne pa ame ɖewo le afi ɖe be wonye masubɔ ne woda alakpa vivi tutua, ne woda alakpa ɖe wo nɔviwo si akpɔa, vɔ woawo la tɔtra ta lo dzi be wole Mawu ya gblɔ ge na amewo ne se. Woada alakpa ɖe wo nɔviwo si, alakpa wole afa si fie, yewoasɔ kudo pɛpɛpɛpɛ. Vɔ woawo be nye ame wonye Mawu nyagblɔlawo. Mikpɔ amewo miado dzesi wo zi ɖeka bena alakpa alakpatɔwo wonye. Elabe alakpa si alakpa ma si ko wonɔ tsatsa nɔ yiyim. Mikpɔ nyuie ɖe mia dzesiwo. Mawu subɔla menɔ agbe ma o. Ne aleke nya aleke wògblɔ o, ame aɖeke mawu wò o. Elabe nyateƒetola ya la, agbe di enye agbedidinɔla. Elabe nyateƒe enye agbea ŋutɔ megblɔ nɛ koko. Eya ta ne ame siawo tɔgbe woaƒe kutsetse ye Biblia gblɔ be miatsɔ dzesiwo. Ɖeko le alakpa dam le yi. Wodi be woatrɔ nɔviwo ƒe tadegu. Vɔ womatɔ te womatɔ wɔe o. Elabena Mawu li ke míawo goŋgo ɖe eƒe agakpe sesẽ la dzi. Nɔvinye nya be Mawu li ke ɖe eƒe eƒe agakpe sesẽ la dzi. Ame geɖewo aɖe alakpa ɖe asiwò le wò nuteƒewɔwɔ ta, le wò ame dzɔdzɔenyenye ta, eye woadi woatrɔ gbo Mawu ƒe nya abe leke Abosam trɔna gbo Mawu ƒe nya ene. Wotrɔe wona ene ene interprete ɖe bubu bena wonagblɔ be yes nenema wòle gake Yesu be yedze si Abosam edze si ye eye vɔ la woŋlɔe ɖi bena Isa Abosam gblɔe tɔ eye Yesu gblɔ nɛ be leke woŋlɔe ɖi ya. Nenema ye woŋlɔe ɖi ma. Nyateƒea woŋlɔ ɖi na mí be míanɔ agbe ɖe nu. Eye woyi dzi bena ke boŋ bo eh, ke boŋ Mawu me wodzi wo tso. Mawu me wodzi mi tso. Menye amegbetɔ me wo medzi mi tso ʋu kple eh, ŋutilã me o. Ke boŋ wodzi mi tso Mawu me be mitrɔ zi Kristotɔ. Eya ta eye eye enya la trɔ zu ŋutilã eye wònɔ mi anyi le mía dome eye míekpɔe kple míaƒe ŋkuwo ye míɖi ɖase tso ŋuti ye nye Mawu ƒe tenuvi la, Yesu Kristo. Ke wo enɔ mía dome ye be ame ma ye me yiwo ke wodzi mi to Mawu me la, ame ma ye xɔ mi azɔ ma ye tɔ ye ye mi tɔ mi trɔ zu ye ya ɖu nuvɔ dzi eya ɖu nusɔ be ame ɖeka ƒe nuvɔ wɔwɔ ame ɖeka ƒe to maɖomaɖo ta ye nuvɔ va xexea me ke ame ɖeka va ɖo to Adam kple va Adam kple va meɖo to o ye wohe nu va xɔ va xexea me ke be ame ɖeka gava si ke ɖo to Mawu ye nye Yesu Kristo ye na bena tsɔtsɔ ke va na amegbetɔ siwo katã xɔ Kristo ma dzi se. Nɔvinye meda akpe bena megatsɔ yawo kpee na o. Megblɔ na wo bena ŋutɔ nagayi ɖe agbalẽ yawo me ne nàxlẽ ame dzɔdzɔe ƒe amenyenye le Kristo me. Eye geɖewo le Galatitɔ ƒe agbalẽ me. Eya ta medi be nànɔ fu ye agbalẽa, Biblia nya, Biblia ye fiana nua me. Megblɔ na wo be nàxlẽ Enyaɖeɖefia ƒe agbalẽ ta blaeve-vɔ-eve kpukpui wuiatɔ̃ tsɔ yi. Nàxlẽ Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta ade kpukpui asiɖekɛ tsɔ yi wuiɖekɛa me. Nàgbaxlẽ Galatiatɔwo ƒe agbalẽ ta ade eh, kpukpui asiɖekɛ ɖe eme eme woa me. Nàxlẽ Efesotɔwo ƒe agbalẽ ta atɔ̃ eh, eh, kpukpui atɔ̃ va yi ɖe blavɔ ɖekɛa me. Nàxlẽ Timoteo tɔ Timoteo Timote gbãtɔ eta asiɖekɛ eh, Timote gbãtɔ ye ma. Timote gbã kpukpui gbã kple Timote gbã Timote gbã eta gbã eh, kpukpui asiɖekɛ tsɔ wuiɖekɛa me. Nàyi ɖe Hebritɔwo ƒe agbalẽ me hã ne nàxlẽe ɖe afi ma akpɔ Hebritɔ ta eh, eh, chapter chapter 2 verset eh, 24 sorry 20, 14 alakpɔe le afi ma ne nàkpɔ Salomo ƒe agbalẽ eh, gbãtɔ ta gbãtɔ yi ɖe amade kple Sam, eh, Salomo ƒe agbalẽ 92 eh, 92 tso wuietɔ yi ɖe wuiatɔa me metsaka gbe le fi ma vi ɖe vɔa meɖe kuku tsɔe kem gake me gbeawo wotɔtɔ ɖe nume nam eye English vi ɖe tsa le me French vi ɖe tsa le me ko egave ʋe gbea hã ke eƒe ʋe le fu ɖe na mi hã gake mawo le kpekpe ɖe mia ŋuti gbe sia gbe mawo ne yra wo nɔvinye sorry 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 mawo ne yra wo mawo ne yra wo mawo ne yra wo abe eyi za ɖe Yesu nyo akoe ye gatsɔ nya yawo gba kpe ɖe ŋuti o le egbe ƒe keke hã me. Míabe gayi za ɖe fifia bubu la gava ne míanɔ tsitsi le Kristo me, míanɔ tsitsi le gbɔgbɔ me. Maganya ame xoxoawo ko o. Ne wodzi via ɖewo tsina, magayɔ bafa da ɖe ko o. Míatsi maganɔ tata o. Mitsi le gbɔgbɔ me. Nɔ ne yra mi geɖe. Bye bye.